Assalamualaikum teman-teman. Nah, karena ini pertemuan pertama kita, sebelumnya perkenalkan nama kita dulu. Saya Vina Rahmawati atau biasa dipanggil Vina. Saya Anisyati, biasa dipanggil Anis. Sebelumnya perkenalkan sekolah kita. Kita sekolah dari di SMK Harapan Mulia Ponorogo. Ponorogo. Sebenarnya nggak ada niat sih buat konten-konten kayak gini ya. Iya, saya juga nggak ada niat buat konten-konten kayak gini. Karena tugas dari sekolah aja kita terpaksa ya. Iya. Nah, sebelumnya kita memilih konten yaitu etika berbatuk karena banyak sekali kesadaran orang itu rendah tentang etika berbatuk. Apa sih etika batuk itu? Nah, sebenarnya etika batuk itu adalah kesadaran yang dimiliki diri sendiri untuk menghormati hak-hak orang lain yang ada di sekitar. Jadi, etika batuk itu adalah menjaga privasi kita ketika batuk. Gimana sih kesadaran masyarakat saat ini tentang etika batuk? Sebenarnya kesadaran masyarakat tentang etika batuk, khususnya masyarakat Indonesia sendiri, itu masih sangat rendah. Karena pada umumnya masyarakat Indonesia menganggap hal-hal itu sepele dan merupakan hal lumrah bagi mereka. Apa sih langkah yang bisa kita lakukan untuk menerapkan etika batuk itu? Nah, di sini kita akan menjelaskan 5 langkah untuk menerapkan etika batuk, khususnya yang pada umumnya dilakukan oleh masyarakat. 5 langkah yang dapat kita lakukan untuk menerapkan etika batuk yaitu 1. Menutup mulut menutup mulut ketika batuk dan bersin di tempat umum, seperti yang akan dipraktikkan oleh rekan saya. Atau lebih baiknya kita menggunakan masker seperti ini. Maskernya ingat ya, 1 kali buang, jangan dipakai berkali-kali. Yang kedua yang dapat kita lakukan adalah mencuci tangan ketika sesudah berbatuk ataupun bersin. Dan tidak ada perhiasan atau luka di tangan. Ini aku suamis. Basuh tangan dengan air. Kemudian pakai hand scrub ataupun sabun. Gosok-gosok kedua telapak tangan, punggung tangan secara bergantian, sela-sela tangan. Gerakan memutar ibu jari secara bergantian. Gerakan mengunci, memutar ujung-ujung jari searah jarum jam secara bergantian. Mengusap pergelangan tangan secara bergantian. Kemudian basuh secara bersih. Kemudian langkah yang ketiga adalah tidak membuang dahak di sembarang tempat sesudah batuk. Kemudian yang keempat, membuang tisu setelah digunakan pada tempat sampah. Langkah yang kelima adalah menggunakan masker flu atau batuk sekali pakai. Masker medis seperti ini ya teman-teman, tidak boleh salah. Dan ini sekali pakai dan langsung dibuang. Setelah digunakan seperti ini langsung dibuang ya. Buang pada tempatnya ya. Sekian video singkat dari kita. Karena ini tugas dari sekolah, jangan lupa di subscribe, like, dan komen di bawah. Bagi yang kenal kita jangan lupa sapa di jalan ya. Dadah.